Абон налӕвӕрды скъоладзаутимӕ фембӕлд джазмен ӕмӕ композитор Плиты Мурат. Ӕвзонг музыкант ахуырдзаутӕ фарстой, куыд ӕм сывзӕры ног музыкалон уацмыстӕ ныффыссыны хъуыды, цы кары йӕ бамбӕрста музыкант кӕй суыдзӕн ӕмӕ джаз цымыдисон цӕмӕй у. Ацы фембӕлдӕй дыууӕ фарсы дӕр баззадысты райгондӕй. Дӕ бон хорз, Мурат. Мӕ бон та хорз. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ фембӕлдзынӕ ӕхсӕзӕм скъолаимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Цӕттӕ дӕн семӕ лӕмбынӕг аныхас кӕнын, сӕ фарстатыл дӕр сын жуапп ратдзынӕн, мӕ сӕм мӕхӕг дӕр байхъусдзынӕн. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахизуат Табовси. Дӕ бон хорз, Мурат, мӕ ном у Бететы Арсен. Зӕгъ-ма нын, дӕ сабибонтӕ кӕм ӕмӕ куыд ӕрвыстай? Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон нӕхи райгуырӕн бӕстӕйы, город Цхинвалы. Ахуыр кодтон дуккӕгӕм скъолайы, стӕй ахуыр кодтон Альбионы. Мӕхи схъуыды кӕны уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕры ном, стӕй ацыдтӕн ахуырмӕ Уырысмӕ, мӕ фӕстӕмӕ рыстӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Дӕ бон хорз, Мурат. Мӕ ном у Косты Радик. Чысылӕй дын цы фӕндон уыд? Алы сабийӕн дӕр вӕййы бирӕ фӕндтӕ, фӕлӕ афтӕ рацыдис мӕ фӕндтӕ рауадысты музыкалон хаххырдӕм. Мӕ уый фӕстӕ мӕ фылдӕр аивадырдӕм ахаста уый фӕстӕ. Цы карӕ бамбӕрстай музыкант кӕй хъуамӕ суай? Дӕс азы дӕ уже бамбӕрстон, что уыдзӕн аивады кусӕг музыкант. Дӕ бон хорз, Мурат, мӕ ном у Котолиты Лера. Музыкалон фӕндагмӕ дӕ чи кӕнӕ сразӕнгард кодта? Музыкалон фӕндагмӕ мӕ сразӕнгард кодта фылдӕр мӕ мӕ бинонтӕ, мӕ бинонтӕ дӕр бирӕтӕ фесты музыкалон скъолатӕ, музыкалон ахуыргӕнӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ ма мӕ бинонты хсӕн ис иу курдиатджын адӕймаг. Мӕ мады фсымӕр кӕсы у композитор, мӕ мӕвӕччыгӕн фылдӕр уый сразӕнгард кодта аивады хахласӕн. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон Уӕрӕсе бӕстӕйы город Санкт-Петербургы. Уым фӕдӕн консерватория, уый у уӕлдӕр музыкалон аивадон университет ӕмӕ уырдӕм ацыдтӕн, уым фӕдӕн махуырмӕ фӕстӕмӕ ӕрцыдтӕн. Фондз азы фӕахуыр кодтон, фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтӕн. Отделение ахуыр кодтон народное отделение аккордеоныл. Бузныг. Бон цас цас рӕстӕг рохсӕн кӕныс музыкӕн ӕмӕ дӕ царды цы бынат ис? Мӕ зӕрдӕ мын фыццаг бынаты лӕууы музыкӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ профессия у рагӕй-рӕгмӕ. Мӕ уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг мын вӕййын байда, боны мидӕг раттын байдан именно мӕ тыхтӕ уымӕн раттын байдан фылдӕр. Фӕлӕ вӕййын байда бонтӕ кӕд нал фӕвӕййын байда рӕстӕг, дӕхи куыд фӕнды, афтӕ бакусай дӕ музыкӕйы. Дӕ бон хорз, Мурат. Мӕ ном у Джабиты Аслан. Цӕмӕн равзӕрстай джаз сӕрдагдӕрӕй? Сӕйрагдӕр мын ссис джаз уымӕн ӕмӕ цымыдисон музыкалон направлени у. Мӕ уый тыххӕй равзӕрстон мӕ мӕхи фӕндыди бафӕлварын уыцы хохыл. Ӕмӕ ма ноджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ хам нӕма уыцы хохыл нӕма ничи кусы. Мӕ мӕ фӕндыдис цӕмӕй йӕ нӕ бӕстӕйӕн райхалон уыцы жанр, мӕ йӕ апарахат кӕнон нӕ Ирыстоны. Бузныг. Джазӕн сӕ мидӕг ис йӕ уникалондзинад. Джаз йӕхӕдӕг у уникалон, уымӕн ӕмӕ тынг хицӕн кӕны классикон музыкалон ахуырадӕй. Уымӕн ис йӕхи теория, зӕгъгӕ, афтӕ кӕдӕй дзурӕм, йӕхи терминологиятӕ, йӕхи цымыдисон миниуджытӕ. Мӕнӕ фӕлхат ма кӕн хатт джазмӕ уый тыххӕй банкъардта. Мӕ мӕ фӕндыдис фылдӕр адӕмӕн равдисын уыцы жанр, уымӕн ӕмӕ ахӕм нӕма нӕ уыдис ахӕм аивадон къордтӕ, кӕдон сыгъдӕг джазы фӕндагыл джазы музыкӕ сагътаиккой. Мӕ уый тыххӕй мӕ бафӕндыдис саразын ахӕм аивадон къорд. Бузныг. Цы дӕ разӕнгард кӕны дӕ архайды? Мӕхи уарзондзинад уыцы архайдмӕ, музыкӕмӕ ӕмӕ желание идти в этом направлении, зӕгъгӕ, фӕнды дӕ ноджы фылдӕрджы базонай уыцы хаххыл. Хӕймӕ разӕнгард кӕны. Мӕ ма ноджы разӕнгард кӕны нӕ публикӕ дӕр, что фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны нӕ публикӕ, мӕнӕ фылдӕр адӕм нӕхимӕ вахс кӕнӕм уыцы аивадон цымыдисон музыкӕйӕ. Концерт дӕр нын уыдис стырдӕр концерт сарӕзтам, нӕхи нӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтам, мӕнӕ Уый нын уыдис ноябры мӕйы училищейы. Мӕ уым рӕмбырд кодтам тынг бирӕ адӕм, кӕдон зӕрдӕ, сыгъдӕг зӕрдӕ бацыдысты байхъусын ахӕм музыкӕмӕ. Мӕхӕдӕг хъуыды кодтон, ахӕм адӕм, уыйас адӕм нӕ рӕмбырд кӕнджыстӕм, фӕлӕ мӕхимӕ дӕр цымыдис фӕкастис, зал куы байзаг ис, уӕд. Мӕ мӕн уыди тынг ӕхсызгон, уыйас бирӕ адӕм кӕй ӕрӕмбырд кодтам нӕ аивадон мадзалы. Бузныг. Куыд дӕм сывзӕрд джаз-бенды саразыны фӕндон? Джаз-бенд, джаз-бендтӕ бирӕ рӕтты ис фӕсарӕнты дӕр, Уӕрӕсе дӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм къорд, ахӕм сахӕм къорд у, ахӕм къордтӕ хъуамӕ уа алы республикӕйы дӕр. Уымӕн ӕмӕ джаз куыд музыкалон жанр, афтӕ уже тынг парахат у нӕхъӕн дунейыл. Мӕ сӕмӕ нӕ хъуамӕ махмӕ дӕр ахӕм къорд нӕ бафӕндыдис ам дӕр суӕвын. Къорды стӕм цыппарӕй, фӕлӕ вӕййын байдавт ӕмӕ алы мадзалӕй мадзалмӕ фӕхонын байдӕм адӕмы ноджы чи заргӕ кӕнын байда немӕ, чи сӕгъдгӕ. Ноджы, зӕгъгӕ, йӕ афтӕ уыцы архайдмӕ гӕсгӕ дӕр ӕй ноджы адӕмы зӕрдӕйы бадын кӕнӕм. Кӕй бафӕндын байда, уый ӕрбассӕуы мӕ немӕ сӕгъдын байда, ӕрмӕст нӕ хъӕуын байда репетицитӕ саразын немӕ. Мӕ алчидӕр йӕ бон у мӕхи равдиса нӕ къорды хсӕн йӕ аивад. Фылдӕр хатт нӕ аивады мадзалтӕ уадзын байдӕм театры кафейы премьера хуыйны фарон хуынди драма-комедия. Ныр хуыйны премьера мӕ ум вӕййын байдауна аивадон мадзалтӕ. Вӕййы ма ноджы аивадон мадзалтӕ. Арт-пространство домы дӕр, мӕнӕн тагъд Дженис уым дӕр иу аивадон мадзал. Нӕуӕг азмӕ бабастам уыцы мадзалмӕ, уым дӕр ӕвӕццӕгӕн адӕм ӕрӕмбырд кӕнджыстӕм. Мӕ ном у Уалыты Анна. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нырыккон ӕхсӕнад фылдӕр цы музыкӕ уарзы? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нырыккон ӕхсӕнад уарзы фылдӕр националон музыкӕ. Ахӕм къордтӕ дӕр нӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мын у тынг ӕхсызгон этникон музыкӕ ӕмӕ фольклорон музыкӕ дӕр кӕй размӕ кӕй ссӕуы. Фылдӕр хъусытӕ йын кӕй фӕзындис фӕстаг рӕстӕджыты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фарстамӕ кӕд жуап кӕнын, уӕд фылдӕр хъусынц ерын нырыккон адӕм националон музыкӕмӕ ӕмӕ современный музыкӕмӕ, поп-музыкӕмӕ. Мӕ ном у Гӕбӕраты Вика. Цы професситӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Профессиятӕ бирӕ ис, фӕлӕ ма мӕхӕдӕг куыд куыд ӕй зӕгъон, хобби куыд фӕдзурын байдӕн, уымӕ гӕсгӕ ма ноджы кӕнын ныв дӕр. Мӕхӕдӕг нывгӕнӕн скъола нӕ фӕдӕн мӕ училище, фӕлӕ гыццылӕй Ирмӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ уыцы аивад. Мӕ уый мидӕг дӕр стӕр арӕхстдзинӕдтӕ мын ис. Фылдӕр цӕуыл уарзыс ныв кӕнын? Нывтӕ фӕкӕнын байдон къарандашӕй нывтӕ дӕр, вӕййы мын краскӕйы нывтӕ дӕр. Бирӕ хӕттыты къулыл куы хъӕуын байдайы исты сныв кӕнын, уӕд къулыл дӕр сныв кӕнын байдайын. Ин мӕнӕ ӕрдӕбон ын зыдтон арт-пространство домы тыххӕй, уым дӕр уыдис ахӕм рӕстӕг, кӕм бахъуыди мӕ мӕ арӕхстдзинад уыцы хабары мӕ мӕ нывтӕ дӕр кӕмдӕрты ис уыцы арт-пространствойы къултыл. Дӕ бон хорз, мӕ ном Бесаты Мария. Куыд ныффыссыс музыкалон уацмыстӕ? Музыкалон уацмыстӕ алы хатт мын нӕ вӕййын байдайын чон фыссӕн, уымӕн ӕмӕ уымӕн хъӕм байдауы удӕнцой адӕймагӕн сдӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм хъуамӕ уа уыцы рӕстӕджы, цӕмӕй дӕ цы дӕ фӕнды зӕгъыны дӕ дӕ мидӕг цы ис, уый цӕмӕй райхалай мӕ ныффыссай нотатыл. Мӕ уый алхатт дӕр нӕ рауайын байда. Вӕййын байда бирӕ хатты не рсӕн байда адӕймагмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ мӕ вӕййын байда зын. Фӕлӕ кӕцыдӕр ӕнкъарӕнтӕ куы вӕййы адӕймаг, уӕд музыкӕ ныффыссынӕн цы хъӕуы сабырдзинад, нӕ бахъыгдаргӕдзинад, цӕмӕй дӕ цуры хъӕлӕба ма уа. Мӕ рӕстӕг ӕз ахсджиаг хъуыддаджы ис. Уӕд вӕййын байдал ныффыссын байдал адӕймаг уацмыстӕ. Бузныг. Куыд хъуыды кӕныс, цы перспективӕтӕ и джазӕн Хуссар Ирыстоны? Хуссар Ирыстоны джазӕн ис бирӕ перспективӕтӕ, фӕлӕ мах фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй айдагъ Хуссар Ирыстоны ма апарахат уа, фӕлӕ ма наивад. Фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны дӕр мӕ уымӕй дарддӕр дӕр Уӕрӕсе. Ныр махӕн нӕ аивадон архайд уым ӕрцыдис ӕмӕ Эрын агурӕм бирӕ фестивалтӕ Уӕрӕсе дӕр. Мӕ нӕ фӕнды искуы нӕхи фенын кӕнӕм, равдисӕм, кӕцы уа ахӕм фадат. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндид нӕ хайад райсын ахӕм фестивалты. Фӕндид мӕ ноджы зӕгъын, кӕцы уа фадат министерствойӕ дӕр махмӕ ӕрбацыдис ахӕм предложени, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уымӕн нӕ нӕ зӕгъджыстӕм, нӕмӕнгӕй нӕ фенын кӕнджыстӕм наивад Уӕрӕсе дӕр, Уӕрӕсе зӕххыл дӕр, Цӕгат Ирыстон дӕр ӕмӕ газ дунейыл дӕр. Бузныг. Дӕ сӕрибар рӕстӕг куыд фервитыс? Мӕ сӕрибар рӕстӕг адӕм куыд ӕрвитынц, афтӕ ирын сӕрибар рӕстӕг вӕййын байдауы, ӕрбасӕм хӕдзармӕ, кӕм музыкӕмӕ байхъусын, кӕм музыкӕ дӕр йӕ хатт бафӕллайын байдауын, бирӕ хатт зӕгъын байдауын, адӕм адӕймаг, дам, йӕ уарзон профессийӕ никуы бафӕлладжын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у сайд ныхас. Адӕймаг алцӕмӕй дӕр бафӕллайын байдайы. Магъз адӕймаг магъз афтӕ уымӕ фӕллайы. Аивады куыст дӕр ӕнцон нӕу ӕмӕ уымӕй дӕр адӕймаг бафӕллайын байдайы. Мӕ хъӕм байдайы хатт сабырдзинад хӕдзары дӕр, ӕрбацыдтӕ, баулӕфыдтӕ ӕрдӕг сахат, иу сахатмӕ та стӕй дарддӕр дӕ хабӕрттӕ кӕныс. Цхинвалы дӕ ӕрдзондӕр бынат? Иуыл уарзондӕр бынат мӕн у Цхинвалы центры мӕ рӕстӕг ӕрвитын у ӕмӕ нӕхи площад алчидӕр ӕй зоны. Стыр парк, Хубулы парк. Бирӕ рӕттӕ мӕн ис уарзон бынӕттӕ. Йӕхӕдӕг Цхинвал дӕр мӕн у уарзон горӕтмӕ. Алы ран дӕр лӕг уыдис гыццылӕй Ирмӕ алы бынат дӕр уарзын. Афтӕ куы зӕгъӕм. Дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Миниуджытӕ, мӕхи миниуджытӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Иуӕй хатт зивӕг, мӕ зивӕг, мӕм бирӕ хатт фӕзивӕг кӕнын. цыдӕр хабӕрттӕ саразынмӕ мӕ уый тыххӕй вӕййын байдо адӕймаг йӕхи дӕр стӕй йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ бахудын байдо. Ӕндӕр миниуджытӕ бирӕ хатт вӕййын байдон тыхст. Уый дӕр ӕвзӕр миниуӕг у, уымӕн сабыр дӕр адӕймаг дӕ хъуыды дӕр вӕййынц растдӕр, дӕ архайд дӕр вӕййын байдауы фылдӕр афтӕ сабырдӕр мӕ растдӕр. Бузныг. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Хуыбиаты Артур. Цардӕй иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Хӕлардзинад, уарзондзинадмӕ кӕрӕдзи аргъ цӕмӕй кӕной кӕрӕдзийӕн сӕ архайды мидӕг. Бузныг. Дӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Бестауты Александр. Азафонтӕй иуыл тынгдӕр кӕцы уарзыс? Иуыл тынгдӕр азафонтӕй уарзын фӕззӕг. Фӕззӕг мын у куыддӕр афтӕ иуыл рӕсугъддӕр ӕрдзы мидӕг дӕр мӕ мын вӕййын байдауы ӕнцондӕр буарӕй дӕр ма усӕй дӕр. Уазал дӕр нӕу мӕ тӕф дӕр нӕ вӕййын байдауы. Уый тыххӕй фӕззӕг мӕн у иуыл уарзондӕр азы рӕстӕг. Бузныг. Дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн у. Афтӕ зӕгъӕм, амондджын адӕймаг уый у, кӕсы йӕхи ссардта сӕрды мидӕг, цыдӕр архайды мидӕг, цыдӕр ӕнаивад уа, ӕндӕр професси уа. Мӕ бирӕ фӕдзурын байдайынц амондтам, уый дам, мӕнӕ ус ракурын дӕр уымӕ, дам, бинонтӕ саразын, фӕлӕ уымӕн та уый та ӕндӕр уже ӕндӕр идыл нымад сӕ амондыл. Фӕлӕ ас амонд мӕхи амондджын хатын, мӕ хъуыддаг кӕй ссардтон, мӕ хабар размӕ кӕй кӕнын, уый зӕгъджынӕн у амондджын дӕн. Бузныг. Царды ивындзинӕдтӕм дын цы ахаст ис? Царды ивын байдайы уый рагӕй-рӕгмӕ у афтӕ. Ирын ныры дугы, ныры рӕстӕджы бирӕ информаци ис алыран телефоны дӕр, телевизоры дӕр ма. Ӕз афтӕ фӕдзурын байдайын Ныр бирӕ негативон информаци дӕр ис мӕ адӕймаг райсомӕй куы бафӕрсы цыдӕр интернеты кӕмдӕр ран, уӕд уже йӕ ахаст дӕр вӕййы стӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ куы бафӕрсы, уӕд уже адӕймаг мидӕгӕй йӕхӕдӕг дӕр тыхсын райдайы. Раздӕр та уыйас информаци нӕ уыди, раздӕр дӕр тынг бирӕ ивӕндзинӕдтӕ уыди сӕрды мидӕг. Фӕлӕ цӕ уыйас информаци адӕймагмӕ нӕ хӕццӕ кодта мӕ адӕймаг нисӕу тыхсти. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕви у сӕйрагдӕр проблемӕ ныры дуджы бирӕ информаци кӕсы адӕймагӕн хъӕуы, уый мах фӕрсӕм, мӕ уыдӕттӕ уынӕм. Мӕ уый тыххӕй адӕймагӕн уже йӕ уды хос дӕр мидӕгӕй ӕндӕрхуызон вӕййын байдайы. Мӕ ивындзинӕдты тыххӕй та зӕгъджан афтӕ сты, афтӕ уыди иу мин азы размӕ дӕр мӕ алкӕддӕр уыди афтӕ. Ивындзинӕдтӕ мӕ алы ивындзинадмӕ адӕймаг куы кӕса, уӕд чи иу адӕймаг не сфӕивджени. Ивындзинӕдтӕ уыдис мӕ уыджени алыхатт дӕр. Хистӕрты амондтытӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдыл кӕцы дарыс ӕмӕ дзы абон дӕр пайда кӕныс? Хистӕртӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ базыдтон ӕз дӕр. Мӕ мӕччыгӕн сымах дӕр мӕ нӕйрӕн хъусын байдайут хистӕртӕй. Мӕ фӕжурын бадан чадивцӕм лӕмбынӕг байхъусут, уымӕн мӕ хистӕр уӕддӕр фылдӕр федтай сӕрды мидӕгмӕ, уыдонмӕ баимбайда уыдонӕй сахуырӕй. Скъоладзаутӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Бирӕ азтӕ нал баззадис ӕмӕ уый скъолатӕ фӕуӕд. Мӕ фӕнды зӕгъын зӕрдӕйӕ, цӕмӕй хорз ахуырдзаутӕ рацӕуӕд, уый скъолатӕ фӕуӕд, стӕй ноджы уӕхи уӕ зӕрдӕйы сфӕнды, уӕ фӕндтӕ дӕр сыххӕст уой, уӕхицӕн ссарат уӕ уарзондӕр хъуыддаг сӕрды мидӕг. Уый у сӕйраг, уый у амонд, амондӕн йӕ иу хай. Мӕ мын мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ мӕ даргъ уӕрӕх фӕндӕгтӕ. Бузныг. Мурат, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ цы фембӕлды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыдис ахӕм фӕсивӕд, фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын. Ас карӕны вӕййын байдау бирӕ хъуыдытӕ сӕры мидӕг фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, ахӕм фарстатӕ мӕм кӕй радтой. Кӕд исты ногӕй хорзӕй базыдтой мӕ ныхӕстӕй, уӕддӕр мын уый у тынг ӕхсызгон. Мӕ алы хатт дӕр мын вӕййын байдагъ ӕхсызгон фембӕлд фӕсивӕдимӕ. Фарстаты хсӕн ахӕмтӕ уыд, кӕцытӕм арӕх фӕдӕттынц? Фарстаты хсӕн мӕм уыдис бирӕ фарстатӕ, кӕдон фӕдӕттын бынӕн арӕх. Иуджы уыдис дӕ шас, ома шас рӕстӕг хорз кӕныс дӕ музыкалон аивадӕн. Бирӕ хатт мын фӕдӕттынц, стӕй мын фӕдӕттынц, куыд дам фыссыс дӕ, дӕ музыкалон уацмыстӕ. Мӕ уыдонӕн дӕр сын лӕмбынӕгӕй радзырдтон, куыд вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бамбӕрстой, что аивад ӕнцон нӕу професси мӕ цынӕй бамбарын кодтон, куыд вӕййы раст. Куыд хъуыды кӕныс, ӕргомӕй сын дзуапп кодтай? Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕлвырд ӕргом уыди алцыдӕр. Мӕ бон куыд уыди зӕгъӕн, афтӕ ӕй бамбарын кодтон. Уый дӕр уыцы дӕр ма уыдис момент. Мӕ ӕргом, ӕргом ныхас уыдис, зӕрдӕхӕлар ныхас уыдис мӕ мӕн тынг ӕхсызгон уыдис семӕ ныхас кӕнын. Стыр бузныг дын, кӕй ныррахицӕн кодтай рӕстӕг ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Стыр бузныг сымахӕн. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ ацы фембӕлды тыххӕй. Райстон дзы бирӕ ног цыдӕртӕ. Мӕ зӕрдӕйӕн зӕгъы бирӕ ӕнтыстытӕ. Мӕнӕн абоны фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ куыд адӕймаг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ бирӕ ног ныхӕстӕ базыдтон. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр рӕсугъдӕй цӕуа.